Okay. Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai na mataka ni Siga Vakarauwai nikua. Qo sema sara tiko qo i Niusiladi, vata kei Tevita Vasu. Vavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni vakarorogo mai. Qo sa oti qo na 12 na 25 na miniti na gauna mai Aotearoa, mai Niusiladi levu. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni neirau na veitalanoa tiko qo vata kei Tevita. Na qai vakamacalataka o koya vei kemuni na vanua e sema tiko mai kina. Ia vei kemuni na vakamuria tiko mai na neitou veitalanoa. Ratou gole tiko mai qo vica na gone ni Kadavu, keimami tiko yani qo i valagi. So tale ga keimami na veitalanoa ena macawa ka tu mai. Ena veitalanoa tiko ga ena vuku ni soqo levu ni Solevu kei Kadavu, ka na vakayacori tiko ena macawa ka tu mai. Gole tiko kina na veisureti qo vei ira na gone ni Kadavu me ra na sema mai, me keimami na mai veitalanoa ena vuku ni ulutaga ni Solevu kei Kadavu. Ia, se bera mada ya, da na rogoca mada na sere na Liwa Vei na Tokalau me dolava na noda veitalanoa. Liwa vei au na tokalau, e baravi kei Kadavu, qera tu na maqo ena dela ni veivatu, maliwa ni siga ni sucu, na tawase ni yabaki, au lakova tu na baravi lomani. Lutu sobu na karobo, cabolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauca. Maravu dina na wasawasa, se kavula na cakau, era nunu na cauravou ki vanua na tabadau. Marau ni yabaki, au mai donuya tu, e Kadavu na yanuyanu ni sautu. Lutu sobu na karobo, cabolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai na sauca. Lutu sobu na karobo, cabolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, marau tawayalani. O cei me tukuna, Cecere dina na yanuyanu mai Nasau. E, sa rogorogo vinaka dina na sere ya, da vakanananu sara ga i na koro. Ia na siga vinaka nikua da na sema tiko i Niusiladi levu. Sema tiko mai qo Tevita Vasu, au kila ni levu vei kemuni o ni dau vakamuria tale tiko ga na nona taqa ni veva, dau veibulagoti tale tiko ga mai o koya mai Aotearoa, ena veiulutaga vivinaka sara e dau tarai keda na wekada mai Viti, vaka tale ga kina e levu na ulutaga vivinaka mai valagi. Wili kina o ratou na wekada mai Aotearoa, e. Da na vakabula sara mada qo vua. Bula vinaka Te, bula vinaka noqu weka. Isa, sa bula vinaka. Mo bula vinaka. Au vakabauta e vani au dana tiko nodaru live. Rairai ta bau rogorogo vinaka tiko tu na noqu yasa ko ya. Te sa rogo vinaka tiko ya tu? Io, rogo vinaka tiko, rogoca vinaka tiko nomu domo. Oi, okay. Isa, mo sa bula vinaka, mo bula vinaka na turaga lelevu, na marama lelevu ni noda vanua ko Davu. Vani tale ga ya nomu na turaga lelevu, marama lelevu ni duidui yasana mai Viti. Ko yau na noqu ila ko Tevita Vasu. Au na gone ni Tawava, Yawe, mai Kadavu. Au vasu i Nabukelevu, i na koro ko Talaulia. Au vailani sara na noqu ila i kau sara mai na koro ko Lomati, mai Nabukelevu tale ga. Au vakaitikotiko e Niusiladi, e na East Coast kei Niusiladi, sa mai 10 tiko na yabaki kaya na noqu mai tiko. Duidui na tabana ni veiqaravi tale ga au cakacaka tu ya, ka dau vakabauta e levu tale ga vei kemuni dau saravi au, ka qu kilai na noqu social media handle na David Vasu Vuniwai. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu solia tu na nomu gauna. Au kila ni siga levu tiko mai Niusiladi, au kila ni tu na itavi mo qarava, io, vakavinavinaka ni o vakaio, me daru mai veitalanoa. Na ulutaga tiko ga ni veisemati vanua, kei na noda na marautaki kina tiko na soqo levu, na solevu kei Kadavu ena macawa ka tu mai, e. Me vaka ni au sa vakamacalataki kemu rawa, rawa mada ga ni wasea vei kemi na yava mada e uqeti kemu mo gole i Aotearoa, Niusiladi. Isa, ko yau na era sara ga vakavuna na noqu lako mai na vaqisi bula. Me qu tukuna sara ga donu tu mai Kadavu. Ko yau ma qu lako ga au vuli, au lako era tu sa baca na noqu tata. Au sa qai lako ki Kadavu, au lai tiko mai. Ma qu vuli mai Kadavu, sa mai Kadavu, na gauna au sa lai takavu tiko na gone levu mai kai, au sa lako tu ina vuli. Na nona mai vacegu na noqu, baca noqu tata, au lako lai qaravi na nona vacegu. Au sa mani nanuma ka au sa lai dana ka au na bula mai Kadavu ni vei au na taboroti au na dredre. Au sa mani nanuma ka e me qu na sasaga me qu lako mai valagi. Au sa mani sasaga mai 2015. Au vakabauta vei kemu beka na dau vakasara, au tiko e dua na italanoa ma qu talanoataka ina noqu podcast, na icoco katurua nei Nau. Na italanoa ni nona ma volitaka ina na noqu nau e dua na icoco katurua me sagataka ena noqu lako mai. Me ira noqu itekatekavu sara ga ni lakolako mai. Volitaka ena noqu nana e dua na icoco katurua, noqu sasaga e mai Kadavu, noqu yaco rawa mai Suva. Se italanoa vinaka vani, noqu qai veirogoca na ikoro ni talanoa me ira, noqu qai lako, noqu qai lada ina noqu podcast e tiko mai. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Te, vanava na koronivuli e ma vuli ke? O yau vuli, au primary school sara mai Burewala. Burewala, dau tukuna ga na ilo Burewala, Eliki Memorial School, na notu koronivuli mai na va na koro, o toka veitaravi toka. O Talau, o Daga, o Lomati, Talaulia, Dagai, Tawava. Au vuli mai na primary school, o noqu cakacaka na yabeta, na baravi, veisobogi, veimatavi, na lako koronivuli, suka mai. Kora, au dewa yatu ki na koronivuli ni lotu. Mai Richmond Methodist High School. Kora mai na koronivuli ni lotu, au dewa sara ki na, au dewa lai vakakorokoravuli mai Ra Provincial High School. Mai na nodratou qasenivuli makayaka, dratou eso na ilala ma vei tu, o noqu kaka Jega se vei au. Dua tale noqu gajigaji mai Cali, ma dra tu ko tu makayaka, o noqu dua tale noqu taciqu ko na Re, ma dra tu makayaka. Kameri au la vuli ke. Ni biubiu vanua Meri mai vuli na vuli torocake, ena vulici ni environment. Vulici ni environment. Mai Viti, higher education, na environmental studies. Ni kora Meri au mai vuli tale i Aotearoa, ma qu mai vulica ke na kena, na nodra qaravi na kau vuata, horticulture. Dina. Dina. Meri na duidui koronivuli kau vuli mai, mai Viti, vata mai vuli, na vuli ma qu mai vulica i New Zealand. Dina. Vana secondary school, ni ko mai vulia? O, au secondary school, Meri, au secondary school mai Richmond Methodist High School. Vata i Ra Provincial High School. Oh. Junior years mai Richmond Methodist. Na noqu senior years ina Ra Provincial High School. Ra Provincial. Sa dina. O, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia vakavinaka mada na nomu sa mai tu e Niusiladi. Dina sa mai yabaki 10, sa dua toka na gauna balavu, e. Na yava mada na nomudou vakanananu tu ena vuku ni nomudou vakanananu lesu i Tawava ena nomu susu mai ke. Isa, I have so many good memories baleti Tawava. Na vuna Meri au dau via yabaki taucoko au dau sasaga me qu sasaga lesu tale. E dua na memory levu mai da na kaya. Sa mai cakacaka, da sa rawata na ilavo. Qai au sa qai dana lesu na qaqa ni nodra veisusu kei dra na tu mai koro, knowing they didn't have much, but we still have food on the table every day. Na kakana e rawa mai veicoco, dra ilako dra lai qoli. Au se tiko na gone, vakasama, au mai li, au kaya au sa mai cakacaka, au rawa ilavo, au qai lilo lesu ki Kadavu. Isa, na struggle levu, ma dra tia tu mai ka dra na qase mai Kadavu. Na e dina ni mino na yere, e mino vakarua ni rawa, mino rawa vadua ni da calata e dua na gauna ni kana. Na gauna ni kana, ena tiko na kakana e dela ni teveli. Na gauna ka au sa, ni sa tu i, na sa mai tu i valagi, na kakana e rawarawa, na kana da lako atu da volivoli. Sa qai vakasamataka ni sa dra me dra lako sara ga dra lai qoli dua na siga. So, noqu tata mada e suka mai veicoco, sa kauta mai na tavioka ni kora mai, lade ki wai na qoli. Me rawa kaya na kakana. Au tabu vakabauta ni qura noqu se la bula toka na koya au. Na bula Meri, mini ni, okay, bata sa mai rawa na bula dra ivarau tadra vei keda, sa mai tiko na bula rawarawa. Dra ilako curu, they go through so much for us. Me rawa ni da mai bulataka ina na bula ka dra mai ni rawa ni dra bulataka ina. Meri na me, dua na memories levu au dana mai Kadavu. They work so hard so that we can live the life they never lived. Ka dra noda itubutubu. Forever grateful and thankful. Ena vuku ni nodra cakacaka vaqaqa. Au dau, na vani dua na noqu memories vinaka duadua ga, au dau tukuna, au dau talanoataka na tiko. Na memories ni noqu vakarau meu lako mai Niusiladi. E mino sara tu, sa qai mate wale ga noqu tata. E mino sara tu ga na ilavo. Ko yau se mino ni lai matua na yaqona. Ko noqu nau, sa qai kaya toka ga vei au, iko na lako i Niusiladi. Kua ni ko leqa. Ko iko na lako. Na nona vavarau toka na marama kaya, sa qai talia e dua na ico ni katurua. Meri ma mai tiko na ulutaga ni noqu italanoa, na icoco katurua na inau. Sa qai talia e dua na ico ni katurua me volitaka ina. Na ico ni katurua volitaka ina kaya, na ivodovodo mada ga mai Kadavu ki Suva, e 45 na dola. E 45 na dola. $200, o yau me qu yaco sara mai New Zealand. How can that be possible? But we took the first step. Tukuna ka volitaka mada ga na, volitaka na kora na ico ni taura toka. Na Meri, na gauna Meri, na noqu nau sa mino ni, from her disabilities, she said, "Very high hopes in me. You'll make it one day." Au lako mai ke, au dau mai talanoataka, au dau dokadokataka. Au vei so beka drai sarasara tiko mai, na noqu nau qai vakacegu wale tiko ga ena vica na macawa sa kora, se vavarau tiko kina nona bogi drau. Na nona sasaga e dua na marama ga, au vakasamataka. Miniti e noqu na wale ga, kaya vei kedra ko ra na marama ni Kadavu. Au dau cibitaka yani, kedra na marama ni Kadavu, e so na marama qaqa. Kedra na marama ni Kadavu, e so na marama qaqa. I vakilai Viti raraba, dra yaco vakadua ki na palimedi. Kedra na marama ni Kadavu. Au dau betitaka yani tu, e so na marama qaqa. Koya au qai dana sara ga mai na noqu loma ni vale, mai vua na tinaqu, na nona cakacaka vaqaqa. She was disabled at the time. She was disabled at the time. Sa mino ni mo rawa ni sa qasi tu ga i loma ni vale. Mai na loma ni veiqasi vakameri. She tries her best. Me qu na lako ga mai Niusiladi koya. Isa, vakajinijinitaka kina, e? Na era tukuna, e? Ni o nomu nau, e, na nona marama yaloqaqa, e, me talia mai na iconi, mo rawa ni o butuki Niusiladi, e? O qai dana tale ga ni levu tale ga vei kedatou na nodatou marama. O na era sa tukuna, sa dra yaco sara i palimedi, vana. Italotaka ina, io. Dua ga na nodra qaqa. Mai na veivanua mai Kadavu, au vakabauta o Kadavu e dua na vanua ka yadra levu na tui marama. Mai Kadavu, na nodra, ka yadra na marama ni Kadavu. Dina sara ga, au vakajinijinitaka kina. Au kerekere meu vosoti au, baleta niu tiko ya tu i, au tiko kai na countryside, au yawa sara tiko mai tauni, ka miri na vuka, baci tiko na noqu reception. Isa, kua ni leqa, kua ni leqa, rogo vinaka tiko mai nomu domo. Rogo vinaka, vinaka vakalevu na veiwasei tiko baleti nau, e. Au tale ga au sarava tiko nomu video, nomu tu gole vakaveitacini, e, me mutu lai buluti nana. Io, sa bau rogorogo vinaka na nomu veiwasei tiko mai, e. Ia, au via vakalesuya tale na nona veiqaravi o tata. Na nona, na yavape mada au nanuma ni matea tu na gauna mira. Isa, noqu tata e dau tei yaqona sara ga. E dau tei yaqona. Kila mai ko noqu tata, e tu i cakacaka vinaka tale ga e ratou na qase vei au. Na ilavo ko ra vadua, e maroroi toka ga me tia na ilavo ga ni vuli. Noqu tata ma tia na qase ni lotu tale ga, dua na gauna balavu na nona tia qase ni lotu tu. Na ilavo ko ra vadua, na ilavo, tali noqu nau, qoli noqu tata, meri me tia na ivurevure, na mi vurevure ni lavo. Ka meri sara ga na bula au susuga mai ka noqu tata e qoli, so na gauna dau volitaka e ika, volitaka e dri, volitaka e na valili yaqona. Kena ibalebale na era sara ga i tea meri, ke mutu bula ke vakaveitacini. Io, na era sara ga tea meri tu bula ke vakaveitacini. Dua na noqu, dua ga noqu qase vei au e dua e sa tiko sara mai Australia, e cakacaka e valenibula. E dua e tia na nodra qasenivuli na vuli nasi mai Viti, e dua e qasenivuli, koya au. Drau le rua drau tiko mai Tawa. Sa dina, e? Ia vani. A meri vei tou na veitacini, rai rau kora sara ga mai na cakacaka ga, na yaqona na iconi. Dina sara ga, e, dara meri. Na era sara ga meri, au via wasea, e, na yaqona, na iconi. Io, na yaqona na iconi. Wow. Isa, dana, na gauna ka sa levu na da vakacauoca, dra sa lai. Dina sara. Na gauna ka sa levu na vakacauoca, e so na sa vakisi, e so na sa levu ni lavo totolo. Kila da sa kila ko ra tu na wai ga ni veivakamatenitaka so sa dra lai tei. Au tukuna na ilavo makawa ga ma dau qaravi tu na iconi, na iconi vata na yaqona. Dai qarava ga vavinaka meri. Au sa vakila koya au, e yaco sara mai Niusiladi. Au mai vakaitavi sara tu ina loma ni vale ni veilewai Niusiladi. Ina dua ga na iconi. Tekivu sara ga mai na dua ga na iconi. Me da vakabauta tiko ga ni da na rawata. Me da kua ni da sa dredre ga na bula, da sa tukuna o sa taba rawa. Sa dina sara ga Tevita, au vakasamataka kina sara keitou mai veitalanoa tiko Teva kei ratou le vica na ganequ mai na tokalau, e. Baleta ni keitou sa vavinakataki kina tiko na neitou vale buloko mai na Tokalau. Na vale matara noqu tatavi, noqu tutu e mosi. Noqu tutu e mosi cagi. Gauna se bula tiko noqu tutu, matara o tata na neitou vale tabarua. Dau e kena ilotau vale buloko. Ia, na neitou veitalanoa tiko na kena vavinakataki, qai dua vei iratou na ganequ qai tukuna cake mai, qai tukuna, Dana, mo nanuma tiko na dua ga na waqa ni vola lailai ga ma cakacaka ke o tata levu, ma tara ke na vale kari. Dana, sa mino na iulubale vei kedatou ni dou sa cakacaka vinaka, dou sa lelevu. Na yava tale na iulubale e tiko me kua ni dou vavinakataki kina ke na vale. Dana, Meri? Ka dina sara ga. Ka dina sara ga. E so na gauna ga eda sa vani dei dau mai yalolailai kei na noda qase, e mino na yava lailai tiko vei keda. Drai vakabautai na rawa kena ira. Au dau dana tu mai Kadavu, oi lei. Sa vaka na koro na suka i vale kadua, de se lako, lako rei mai na suka. Me ra mai dua mada ga na samiti, sa mate rawa. Dua na kakana. Na somiti ka tarava, na kakana ka tarava, na qai vaqisia mai vili. Ko ni sara mada ga i cebecebe ga na kuikaba, cebecebe na tomata, vaika na vata na tavioka, tia na tavioka le tei. Sa tei kana tiko, Meri. Da sa kana tiko. Mini rawa vadua ni mini. Ni da vakatautauvatani keda vata kei kedra na kai Kadavu i mada, we are much richer now. Vakatautauvatani vata kei kedra na kai Kadavu, ma dra se bula ena gauna, Meri. If they can do it, why can't we? Amen, amen. Dina sara ga, dina sara ga te, e. Au vakadinadinataka kina na era tukuna, e, mino tale na ulubale. Bula dredre dra sotava mai, keda ke sa rawarawa, e. Ka na gauna ke au kila mai Niusiladi, o sa taba bula kau ga, te vanava. Sa rawarawa. E, sa tabataba ga. Taba ga na bulukau, taba kea, taba kea. E? Kari sara ga. E, sa mino na lai cabuka, me vani me mai riri kena kakana, e, sa taba ga na bulukau, sa. Io, e, sa qawa mai na Sa lako na vakariri. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara te. Ia, vanava na soqo levu sa tiko na nodu mata. Dua mada nomu vakamacala ke, o ma kila mada vanava na soqo ke, na solevu, kei na yaubula kei Kadavu. Isa, ko yau, au dana tiko ga na Facebook. Au dana tiko ga na Facebook, na kena tukuni tiko na solevu ni yaubula kei Kadavu. Dua na rautaka ina, au vakabauta, au dua ga na ira au sa vaqaqataka ina tu na bulou, na noda maroroya vakalevu na noda itovo. Ka wili tara tiko ga na noda vosa. Ko yau sa dua na ira ga au vunautaka tu me vabi, baleta ko yau tiko mai Kadavu. Au qai dau lako tu rogoca na veitalanoa, sa levu na veitalanoa, sa tekivu veicurumaka tiko na vosa. Vei kedra na tiko mai ke, i se me mino, se dra mino dra kila na veisau, baleta na veisau e tiko mai ke, dra ma, ka kau mada ni qu dau lako tu, baleta au dau taleitaka na kau na vosa. Dau taleitaka na vakalevu na vosa, au lako mai e, kau mai vakaitavi tu kina, ka na vaqu tukuna tiko, vakadewataka na ivola, au vakadewa vosa. E, au mai vakayacora tu na Meri, baleta sara ga au dau taleitaka na vosa. Au vulica na nodra veivosa tale na veimatamata. Yaco sara, le vulica sara na vosa dredre va Eastern Europe, ka dra na tiko mai na yasayasa va Rusia, na Czech Republic. Dina. Na noqu dau taleitaka na vosa. Au qai dau rogoca tiko na veivosa. Sa duidui sara na, se mini duidui sara, sa tekivu veisau, baleta i vuravura taucoko, e dua ga na iwase ni tamata lailai sara e vosataka na tiko na noda vosa. Na gauna e sa mino ga, sa mino sara ga vata. E so noda vosa, au dau tukuna tiko sa mate sara ga. Sa mino ni vakayagataka. Baleta ni sa mino na itovo ma dau lako vata. Au dua mada na kaikai naka qo e mada, vani tiko e dua na gone ka talai, lako tamada ma na itutua na ike. Na gone Meri mino sara ga ni kila, na Meri na isa kora na mo dua na mata tamata. Na vosa Meri sa mino. Ni qai na ka lako tamada ma na itutua na ike. Na itutua na ike, keda ma dra dau sa vaya taumada vei tawa, dra dau savu mai si na marama ni tawa. Na ia, Meri na ia ni savu mai si na vosa vakadavu. Ni sa mino, Dou sa mino sara ga vadua. Sa dra mino ni kilai na vosa mino sa mate. Dua tale na vosa mai Kadavu ka dra tau mai na Boko Levu na migo. Sa mino ni vagataka valevu, e vica sara dra vagataka ina. Na vokoro ni tamata dra sa vagataka na tu ga na mino. Na momoke, dua na iwase levu ni Kadavu i Muana i Cake. Na kena itukutuku ni na momoke vei kedra na momoki. Ka eda tau mai ra na momoke. Na gauna ka sa mino, sa raboti Kadavu koro vadua, da sa kaya koro ga na bele. Sa lai lako tu vei keda mai Saira, da sa tukuna tu ga na bele. Aio, au sa drau rogoci kena dra sa dau veikacivi kedra na vidauveni, o na dauvequ. A muru na vidauveni, i mino. Ka eda na itukutuku ni mai Kadavu, ke drau na veivainaka, ni ko kaciva e dua na dauvemu, ko kaciva noqu ivai. Sa levu, au sa rogoca, baleta sa da veicurumaka, e? Da sa veicurumaka, na vanua da mino ni maroroya na noda, na vosa i tiki ni noda iyaubula, baleta i identifies who we are. Na au dau tukuna tiko ke na vosa, me vaqaqataka sara tiko na noda vosa, me cavuti tiko ena icavucavuti i dodonu me da cavuta tiko ga. Na gauna ka i levu na vosa vakadavu, ina qai na qai so dra sa mino sara ga ni kila. Dua mada na vosa vakadavu ke au qai, au rogoca vei noqu nau. Na ikorokoro ni gauna au lako i Kadavu, au lako ki Viti na baka sa kora. Au vavinavinaka vakalevu niqu lai rogoca na vosa au se mino qu rogoca vadua. Na tavuasaqa. Na tavuasaqa, i dua na ivosavosa vakadavu. Na ivosavosa vakadavu na tavuasaqa. Na, me dau, na kuro. Ni sa tavuasaqataka koro sa qai tavuasaqa, te u sa, eda na mada sa mani pani mai vei mino tale vei au na vosa au vakabauta na ila tavuasaqa. Na kuro me ni vatavutavu ni bera ni vagataka, me vagataka vadua. Dina, rourou vinaka, e? Sa levu na noda vosa vei au mada, sa tekavu, tekavu, veicurumaki. Sa tekavu veicurumaki na ivosavosa. E dua na ivosavosa, i vani tiko, na gauna ka e slang sara tu ga mai ka. Na gauna ra tubu tiko na gauna ka, ra nanuma tiko na ao. E dua na slang, mino na ao, e dua sara ga na tiki ni vosa vakadavu, vosa me ko, e mino kena ibalebale. Me ko biuta tu kina dua na iyatuvosa, me veisautaka ina na irorogo ni iyatuvosa. Vani mada e dua na vosa, na ria. Na ria, e mino dua na kena ibalebale. E dau biu kina iyatuvosa, me vakarogorogo manumutaka ina na noda vosa. Vani noqu taroga tu, me daru sa veitalanoa tiko, ko rau sa tanuma na muila. Me qu qai taroga tale, tukava na muila. Miri rogorogo bati, sa vei sound very directive, very strong. Da qai dau bitaka eda, Miri. Koya varia na nomu ila. I levu tale tu na vosa vakadavu, i mino na kena ibalebale. E dau biu kina noda iyatuvosa na kai Kadavu, me veisautaka ina na irorogo ni noda iyatuvosa. Na vosa Miri, na vosa mino na kena ibalebale, ni mino ni vagataka vakalevu. Ina, sa na mino yatu. Na tamata na sa na vosataka ga na vosa i tiko na kena ibalebale, ni qai cavuti na noda iyatuvosa, sa na rogorogo qaqa. Koya ma dua na noqu program, a qu tei tiko na baka sa kora, baleta sara ga na vosa. Na noqu vavulica tiko e so na vosa, au jiva me qu vavulica vavalagi. Io ma qu tei tiko Miri, baleta na macawa ni vosa i Niusiladi, e? Kau vakamacalataka na tiko kaya na vosa. Kau lai cavuta sara mai kina, vani sara kai mada na mino. Na mino mai Kadavu i levu na kena itukutukuni. I mino ni tse na mino ga. Ka na dei vagataka ina na mino, ka dratou mai na Boka Levu na migo, ka dei vagataka ina e dua na kena itukutukuni na lohali. Dua na kena itukutukuni na lohali, dei vagataka tale ga na vosa na ta, na ma, na tabu, na vosa qori Miri, dra dau sosomitaka ina na mino. Au qai vakamacalataka na tiko kina vei kedra, na gauna e vosa me vagataka ina na vosa ke, me sosomitaka ina na mino. Vani kena na ma, na ma e dau vagataka ina ena saumi totolo ni taro. Ni ko dau taroga tu, oi sa da na ma druti saka na kora. Oi ko ni ko sauma vakatotolo na taro, oi tukuna ma, au makila. Tena na tabu. Oi kila nona ila, au tabu kila. Vani dua tale na kina au ta kila. Na vosa qori Miri, dra sosomitaka na tiko na mino. Ma qu vakamacalataka ina tiko e dua na program. Sa voleka tale tiko na gauna, ma qu nanuma me qu mai toso e tale na program ni vuli vosa vakadavu. Ina gauna i loko tale ka na macawa ni vosa vakaviti i Niusiladi. Au dau taleitaka na vakalevu na vosa. Au dau, io. Totoka sara. Dau vakatautauvatana na noda vosa vata na nodra vosa na lewe ni vanua, ie. Kai dra na kai Maori, dau vakatautauvatana na nodra vosa, e vuqa ni tautauvata. Au vakabauta ma sucu vata beka ga mai dua beka na branch ni vosa, da qai mai duidui. Au taba kila, dra kila na kai na dau na vosa, but dua, I'm very interested in language. Na noqu dau taleitaka o yau na vosa. Ia, Mire, totoka na noqu lilo tiko me baleta na noda soli, dua na ere me da marautaka tiko na noda itovo, vata na noda itikotiko, noda itovo, na noda ivosavosa. That defines who we are. Ma tukuna e dua na turaga ni Kadavu, keimami mini check-a i Viti. Keimami check-a i Kadavu ga, baleta na neimami vosavosa e duidui. Isa, dina sara ga, dina sara ga te. Ia, na vosa e tukuni keda, e? E tukuni keda sara ga na noda ivosavosa. Au dua na noda, dua na vosa, e dua sara ga na noda iyau, e dua na tiki ni noda bula. Vaka ni maqu tukuna tiko na, ni mino i so na itovo, i so na iwalewale ni bula, e mino vata i so na vosa, na vosa mate. Vaka ni maqu e toka, na ike, na itutua, na ike, na tavuasaqa, na vosa bira na sa mino. Na levu ni mino ni na vakayagataka na vosa, i mate na itovo, i mate vata sara ga e so na vosa. Me da vakabula tiko na noda vosa, me lako vata tiko na noda itovo. Ka mira na noqu lilo, e, drai tu ke dra na dau. E, au vakabauta ni sa duidui tale ga, ni tu kila na cultural evolution, ni toso na gauna, toso vata kei na veisau ni itovo. Something that is gonna be very hard to stop, baleta it's tiki sara ga noda bula na tamata, e? Dina sara ga, dina taucoko. Na musumusu mai Meri, baleti Niusiladi, e, na vosa vaMaori. Kemu dina taucoko, e tiko na dau veiwekani kei Niusiladi. Io. Na tiko na noda veiwekani, na, but niu dau mai varogoca na nodra vosa, sa bau dui, sa bau tautauvata, dra na fare, ka eda na vale. Kila, na mawi, matau, na mawi, na imatau. Na ulu, tariga, mata, na ulu, taliga, na mata. Noda wiliwili. Na vatu, eda na vatu, eda na patu. E vo, noqu dau, dra vosa ga, dra vosa veiwekani. Au noqu dau nanuma tiko, e. Noqu dau nanuma, rairai, drai tautauvata, drai na origin ni vosa, rairai ma dua beka ga. Dina sara ga, e, dina taucoko na era tukuna. Au vakasamataka kina sara, te dua na gauna Meri au se cakacaka tiko mai na museum, mai Wellington, mai Te Papa, e. Keirau sota dua na cauravou ni Maori. Keirau sota ga na bogibogi Meri, sa tukuna sara kei vei au. Ei, o iko na tuakaqu. Okay, tukuna mai vei au. Iko na tuakaqu, au tukuna sara. O io, io, sa kila makawa tu. Au tukuna vua, au veiwalitaki na tu vua. Sa katuva nona dredre, sa tukuna sara kea. Ke varabara iko kila tiko na isema makawa sara. Ka na isema sara se bera nodra cabe mai na vavalagi. Sa tu makawa tu na noda tu isema. Sema ni vosa, na sema ni, na veiqia mada ga. E lako e sema mai na nodra tu qia vei kedatou i Viti. Hari sara ga, au dau tukuna tiko vei kedra, na kemuna, na veiqia, na veiqia, au dau, na ka ni takataka vu, lako mai vei kemi mai Viti. Au dau mai varogoca na nodra ivosavosa i tautauvata sara ga i kedra. Dau veiwekani vinaka, ia o yau qo i na lewa tale tiko ga ni board ni PICT, na mai soqosoqo na trust ka dau vukea vata ni dua e mai leqa ena Pasifika, e veivuke vakalevu kina na isoqosoqo. Ko yau tiko na ka na lewe tiko ni board, au dau vakaitavi tale ga vakalevu ina nomi soqo na sota ni Pasifika. Dina. Dina, mai rabailevu sara nomu cakacaka, kai? Io. Au dau makutu o yau na veivuke. E dua na ira dau matau vei keda na lako mai na struggle mai na noda background. Ni da na dua na tamata i struggle, we know how they feel. Da vinakata me da lai veivuke sara ga. Au dau voni sara tu ga mai, e yaco e dua na gauna au mai tekivuna sara ga e dua na bisinisi taucoko, a registered business i New Zealand. Na bisinisi ke, na kena main purpose me mai dra mai vukei ke na kai Pasifika, dra dau mai vakalolomataka tu, kila, dra na mai abuse taka tu na cakacaka. Sa mina me tiko when they fall back, me tiko tu na dra dau mai cakacaka vei au. Dua na gauna balavu, au vakabauta e rua beka se tolu na yabaki na kena lako tiko mai, au sa mani mai tagutuva ga, ni sa lai dredre vei au na noqu workload, baleta meu tiko na admin na bogi, au cakacaka ena siga, na vamera sa mani nanuma, e lakolako au sagata tiko ga meu vukei kedra, au mai leqa ya, because I started turning into alcohol. Cakacaka, well, I overwork. Na matodritaka bisinisi valagi ni se rawarawa. I overwork. Au sa mani nanuma ke meu sa vaceguya mada ga. Na mamuri veitalanoa tiko e Sylvia, na yabaki ka ya, ma dodonu ko au meu liutaka na kai dua na vakajijike tale ga e Niusiladi. Na vakajijike ni kila ka dra na lako tiko mai, na mai cakacaka, ka dra lako tiko mai na NEC. Io, qai vinakata na United Nations me dana. Ka dra na mai cakacaka tiko ya, e vinaka dina tiko vei kedra, you know, financially can be good, but na nodra vakasama, na nodra health, na nodra bula, na family, e rawa ni baci. Ka qai vinakata kina na World Health, na World Health Organization, ka fund taka ina. Ia, a fund taka ina na raka ya. Soli kina na dua na University of Australia, na University of Australia. Qai vaqisi tamata ko na ganequ mamuri veitalanoa tiko. Ko Sylvia. Sylvia qai na qai, io, qai recommend taka niu mai, meu mai toro na itutu va national project manager i New Zealand. Qai mai leqa na project ya, na project vinaka. Me mai vajikevi kina dra na tamata. Kila ka na levu na gauna da sa vosa tu ga da in term of finance, e, na ilavo. Oi vinaka me lako lai kau ilavo mai. Da mini ni dana na family time, na tubutubu sa mini tubu tiko na gone, na gone sa dra lai tubu tikitiki. Levu na broken families, ka mai loko tu ya, i dewa tiko mai. I na era vavuna na matanitu, na agreement ni matanitu. Even though i tabu na, the government itself, i doesn't, what can I say? I mino ni vavuna me lai kavoro na vuvale, but matanitu ka veikau. So qai vinakata kina na World Health Organization me dana na agreement dra vakayacora tiko na matanitu ya ko Australia, New Zealand, and other Pacific Islands, whether it's actually good for the people or not. Qai mai leqa na nona, vamuta na solitary, sitenia ni ba sa kora, ma sogataka ko Trump na veivuke ni America ki na World Health Organization. Ka mai tao ke na project ni. Ai, sa dana. Sa mai vakilai sara, e, na vuli ga mai Richmond, na vuli ga mai Ra High School, sa mai yaga sara e Niusiladi. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara noqu weka. Au marautaka kina na nomu sema mai vata kei au ni levu. Dua mada ga nomu vosa ga ni vakadre vei kedra na veiwekani ra sema tiko mai ena vuku ni soqo levu na macawa mai kea. Isa, au sa vanuinui vinaka, me dua na vosa ni vakadre, au vanuinui vinaka ga ki na qaravi na soqo ni noda vanua. Kila ko au dua na turaga dau dokadokataka ina niqu tia na kai Kadavu. Au dau dokadokataka ina, au dau dokadoka niqu dau tukuna ko au na kai Kadavu. Ko yau kare. Au dau mai dokadokataka ina, au vanuinui vinaka tiko, na vei dua na noqu ivakasala vei keda, vakabibi vei keda na tiko sara ga mai koro. Vane dredre na bula. Qai vakananuma mai na noqu italanoa mai na dua ga na ico ni gaturu. Muria tu e dua na vakabauta levu. Na rairai ga tiko kare. Tabu kei na sara me da sa lai tea na marijuana me da vaqisi bula ka sa lai yawa tale kare. I loko tale na curu i valeniveivesu. Na rairai ga sa tu rau tu i veisesa ni koro kare. Na ico ni na qai buli mana noda yanuyanu sa tubu vata tu mana ki e. Ra ni loko na tali. Na qona. Na iqoliqoli ka tu kare tabauti rau na ika. Meri na yama vunu madru dau vaqisi bula kai na noqu tata na noqu nau. Au nuitaka ina ni da vakayagataka ina vinaka ga na iyau bula. I wavoliti keda tu, i rawa kai na bula. Trust me. Ko yau e dua na ka na ivakaraitaka. Au vakayagataka vinaka ga na iyau bula. Wavoliti kedaru tu na noqu itubutubu turaga, tubutubu marama. Rawa kai na bula. Na qona, na ika, na kie. Tolu mai ira, na qona, na ika, na hi, na dri. Rawa ga na bula, ra mai cakacaka vinaka, au sa yaco sara mai ka mai valagi, mai cakacaka i valagi. Mai na iyau bula ga e wavoliti keimami tu, vakayagataka ga vakavinaka. Rawa ga na bula. Na Kalou sa biuti keda na vanua e biuti keda kei. E kila ni rawa ni da bula kei. Me ka e kila na kai Kalou ni da tabu rawa ni bula na kai Kadavu mai Kadavu. Ka biuti keda e dua tale se tale i Viti, e dua tale se vuravura me da lai bula kei. Baleta ni sa kila rawa tiko na Kalou, da na rawa ni bula mai Kadavu. Ka biuti keda ka na kai Kadavu, me da tiko na kai Kadavu. Baleta kila ni da tiko tamata qaqa, e da na rawata na ira. Se me na u tini ga e dua na noqu italanoa. Na noqu italanoa, noqu tukuna ni da tiko tamata qaqa. Mai na noqu primary school, mai Burewala. E tara tu e dua na valebuloko tabarua levu, i na dela i cake. Na tamani valebuloko levu, e tara tu i cake. Sa qai na gauna i la dola, au se primary school tiko sa lako tu me lai dola. Na turaga ka lai dola, vaka ni a la cabe caka tiko tu na ulunivanua mai, sa tiko mada ga ni sa ga tiko mai ra, me lako ki cake. E lako tu ki cake, da na tamani valelevu ke buloko. Ni tara tu mai cake. Sa qai tukuna e dua na vosa. E rua ga na ere, vani tiko vei kemuni. Vani ga mo i tabu tiko tamata lialia, o sa tiko na tamata qaqa. Dai tiko na tamata qaqa, dai tabu tiko tamata lialia. Ka meri, e rua ga na ere tukuna. Vani ga mo i sa mini lialia, io mo i sa tiko tamata qaqa sara ga. Me colataka mai na iyaya kora vadua, ni valebuloko levu ke, mai nuku, ki na dela. Meri, na noda qaqa. Ni dra sa ukiuki la tu, na gauna dra sa na mix taka ina ke, na sa mix taka na beam ni tabarua i cake, na beam simede, na beam simede i tabarua ni tabarua. Me mix taka ga e dua ga na siga. Me mix taka ga e dua ga na siga, me kora kai. Ni dra sa mix na turaga, sa la bogi. Sa qau tu na sina, qau tu na sina benisini, deli ni vale i cake, me kau yatu. Sa yaco na gauna tamata sa mix ga na simede na bara, beu ki na dra dela, dra cola cake na bara, mai ra ki dra cola cake na tabarua ki cake. Me la sova. Meri na noda tiko tamata qaqa na kai Kadavu. Na da marautaka tiko na noda iyau bula, na era kora tiko eda, da marau na noda itovo. Ka vini ga maqu sega e kora, na Kalou sa biuti keda na kai Kadavu, i Kadavu, kila sara ga ni da lai bula mai kai. O ni da lai tea tale tiko na marijuana, sa mino, o sa tiko sa rui tiko tamata malumalumu. Sa biu sara ga i Kadavu, sa biuti tiko na Kalou i Kadavu. E kila na kai Kadavu, ka ri ni bula mai Kadavu. Tabu rawa ni biuti keda i Kadavu, me kila ni da tabu rawa ni da bula mai kai. Ke, da sa rawa kai ko yau, mu sa rawa kai mu na kai Kadavu lewe levu. Ka da tukia, i rau tu mai na noda bula mai Kadavu. Na ivei da tabu rau taka na vuka, me dra sasaga tale so tale na iwalewale taudodonu ni vaqisi bula. Sa totoka sara ga na nomu veiwasei, na nomu lilo lesu, na nomu dana na veiqaravi na drau na qase, vei tata, vei nomu nau, na marama dautali. Vata kei na nomu veiwasei tiko mai Mere, dua ga na iconi, e? Dua ga na nomu iconi katurua. Io, dua ga na iconi katurua, e volitaka na 200 na dola. Me rawa mada ga kaya niu sasaga mai Kadavu, meu sasaga mai ki Suva. Matai mada ga ni step me tia rawa. Ka Meri, if vani rawata e dua na marama sa disable tu ina gauna Meri. Oh, anyone can do it. Wow. Na vuna na marama dautali, Bulou. Na nona liga vani kea na nona knuckles, e dau vuvuce tu ga na, ia sa calcified na levu ni tani. Wow. Na gauna sa vacegu ke, na gauna sa vacegu ke, sa vesu toka nona liga ina nona mabu, qai dua i tabaka mai. Qai tabaka mai, au qai dana toka au na maka ni, kila na nona liga ni sa calcified na nona knuckles mai na levu ni yaca raka ni tiko ina vuloa ina tali. Me sa butoto vei au ni dana dua na liga qaqa ni veiqaravi. Mai tabu tia vei keitou ga ni vuvale, ina lotu, na luvena sa mai vakila na matanitu. Sa dra mai vakila na matanitu. Tabu tia mai Viti ga, mai vakila i Niusiladi, Australia, dra sa vakila tale vei se vuravura tale ka so. Na liga qaqa, qu sa dana ni sa vesu toka vani kei na nona mabu, na nona liga. Kau dana na imakamaka ni tali. Na nona knuckles kora vadua, na nona knuckles, qu dana ivuvuce tu. Na levu ni tali vani kei isa, na liga qaqa tu. Dua na marama qaqa. Yacova sara ga ni mate, e vakilagi tu ga ena nona ibulibuli na qaqa ni valu ka valu tu mai ga ena nona bula taucoko. Dina. Isa, vinaka vakalevu, Tevita, na nomu lilo lesu, e? Na liga ni veisusu, e? Io. Au sa bau tarai au na gauna au lilo lesu kina na gauna i, ma keitou ma tu mai na lai bulutaga qo nana, qai vakaoqo mai vei au dua na itavu. Nona sa davo toka e lomani, sa davo, sa vakacegura toka, sa vesu toka na nona liga me sa varau tiko me dra mai talaulia. Ma vakacegu mai talaulia me kauta ki toka. Au qai sarava na nona liga. Au qai dana tale ga na nona imakamaka ni tali, me ni tali, dua na liga e dau biu toka i ra, me dra yaca tiko ni na vuloa, dua na liga e lako tiko i cake. Ni liga noqu nau e dau maka tu ga na maka ni tali, na calcified, sa lai vani tale tu na irairai ni yavana na ilo ra dau vakabau na somuna. Ni dau vuvuce tu na kona ni qaluqa, me na marama dau drai dau tali. Au qai dana tu isa, na liga ni veiqaravi, qaqa ka dina ni veiqaravi. Au dana ni davo tu mai, sa roqo tu na nona liga ena nona mamu. E maka sara tu ga na maka ni cakacaka qaqa ena nona bula taucoko. Forever proud. Ka beri ma qu lako mai ke au mai tila na nona iyaloyalo, because I'm so proud. I wouldn't be who I am without her. And my father too. Sa. Wow. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Tea, na nomu mai veiwasei, e, ni levu, dina ni da vakalilo tiko i mada, e, na soqo levu na macawa mai kea. Ena noqu mai veisureti vei kemudou yadudua na vulagi, na noqu ivatavata. Au kila ni na tiko na nomutou dui talanoa yadudua, e? Au nanuma tiko ga na ke vei kemu, mo gole mai me, mo lilo lesu. Me da lesu tale noda vakanananu na noda susu cake mai, na dredre da lakova mai. Da qai mai yacova tu na gauna kea. Me da kakua vata ni tanuma na liga ni veisusu. Ke sara ga Meri ko mai wasea ni levu. Na liga ni veisusu, a noda tukuna tu isa. Au na kana itinitini sara me rau tukuna toka ni sa, na nona sa vakacegu tu na noqu nau, au qai mai, au sa mai na lai vakamoce, au qai vakaoqo mai vei au na itaba. I lako sara ga na, sa bau totoci au, i lako sara ga noqu wainimata. Ni qu sarava ni na nona liga. I maka vinaka tu sara ga kaya na livu ni tali. Na tali yacova sara ni mate. Na tali yacova sara ga ni mate, na qaqa ni tali ka tiko tu. Ka lesu tale ga na noqu itukutuku, ma qu sa tukuna kora Bulou na marama ni Kadavu, na marama qaqa. Au sa dau tukuna tu ga, dra ikalougata, ka dra na gone veiyasai Viti, veiyasai vuravura. E tia na tinadra na marama ni Kadavu. Mai Kadavu, na marama ni Kadavu, na marama qaqa. Baleta ni da lako mai na vanua dredre. Eda na tamata da lako mai na vanua dredre, tabu saka yani, da tia na tamata qaqa. Ia, na sara. Sa bau veivakauqeti dina na nomu veiwasei, e, ni levu Tevita. Au kila ni lelevu sara nodra vakabula tiko mai kea. Dua na era nodra marautaka kina tiko na nodaru veiwasei ni levu. E levu tale ga nodratou vakamuri kemu tiko ena nomu taqa ni veva. Au gusui kemi tiko na vakarorogo tiko mai na siga ni levu vei kemu Tevita na nomu solia tale tu ga na nomu gauna na veivakauqeti ena nomu ivatavata. Au kila ni na levu ga ni noda veiwasei vakalevu ena ivatavata da vosa tale ga ena noda vosa. E matata sara ga vakalevu vei kedra na noda weka. Mino mada ga vei kedra mada ga mai Kadavu na veiyasai Viti, dra dau vakarorogo tu, e. Dra dau veitaratara mai. Vinaka vakalevu na veiwasei, levu na ka au vulica. Au sa mai vulica na voli vale, au sa mai vulica na vaqara scholarship, au sa mai vulica na va-apply-taki ni visa. Na veimataqali era lelevu ni Meri Tevita, au kila ni na nomu mai veiqaravi tiko e Niusiladi, keimami vakavinavinaka sara ke vakalevu. Isa. Vinaka vakalevu, au se qai dua na era, au se qai takavuna tale ga kaya. Au se qai takavuna kaya na, kila, keda na kai, keda dau lako mai levu tamata dau mai saumi loya tu ga me sagata na nodra veva. Koya au yaco mai kaya au sa dau mai sagata na nodra veva. Au sagata na nodra veva e so tale na tamata for free. Au mini tukuna kaya me sa ra ma lako mai na veiyasai Niusiladi me sa tavu message mai. But I'm doing it for people in my community. Right. Io. Na so na gauna na visa e 300 na dola. They paying $900 me lai vakafilitaka mai na loya. O, sa vakatulutaki tu. Io, tukuna save-taka na nomu ilavo, ia na mo saumi ke. Au tukuna qai masu sara vaqaqa vei Jisu, mo tukuna nomu qai vakalougatataka. Vani se bera ni yaco vei au vua na kalougata au sa mate, qai la tukuna i valenilotu, ma qu vukei iko. E, sa Tevita, kila na kena kalougata Meri, mo nanuma tiko na qai drodro ena nomu loma ni vuvale. Sa. E? Ia, na era lelevu lalai da dau tila tu, e? Mino ni saumi, da kua vakadua ni da guce, e? Eda tukuna tiko, au tila tu sara tu ga kei na noqu veivuke. Da mino tu ni kila, dua na gauna na matanikatuba. Io, taubale tiko dua na gauna ni mada veitadre dua na era. Ena qai lako mai dua na liga, na qai tubera nomu liga. Te lako mai dua na liga, na dolava na matanikatuba vei iko. Kila e ka dina sara ga, bula, o yau na noqu nana e mate vakasauri. Ni sa mate vakasauri noqu nana, noqu sa vakarau, noqu sa lewa. Au mino sara niu kila me kau mai ya na ilavo, me da sasaga na lako la qaravi au ga ki Viti. Na ilavo levu me da kauta. I tabau dua na ilavo lailai au tara mai noqu taga, na nodra ilavo ni veivuke sara ga. Na turaga na marama au dau vukei kedra tu. Au lako ki Kadavu, au lesu mai. Isa. Na ilavo sara ga ni veivuke ga e soli mai vei au. Isa. Dra na tanuma na veivuke levu dau tila tu, da? Au sa bau marau mai tukuna tiko vei kedra, isa, vinaka vakalevu na veivuke levu au vakayacora. Baleta ni da dau veitalanoa tu mai ni kea. Daru mino tu ni kila, o yavo e vakarorogo tu, e? Ia. Ari sara ga. Ia, ni so na gauna, so na tamata dau tukuna tiko drau na gone vei au. Ina, kua ni kauaitaka kina vaka ni mini dua e kila me kena vosa vavalagi me react, e? Dua na like, se dua na love, se dua, kua ni, se dua e comment. So na gauna e so sara ga na tamata tabusaka yani. Edra dabe sara tu ga nodra sitting room, se nodra, edra vakarorogo tu, edra marautaka kina tu mai, e mini tukuna mai dua na ere. Mini tukuna mai dua na ere. Au sa qai dau yaco i Viti, yaco i Suva, so na gauna sa qai dau lako mai dra mai lululu. Sa na qai tukuna mai vei au, isa, na luvequ sa tu sara tu qo mai valagi. Keitou vakarorogo sara tu ga na nomu veitalanoa. Au dau luluvu na gauna Meri te. Ka dina sara ga. So na era da minama kina, e? Me na lai vali Meri na veivuke da daru tila tiko, e? Na veiwasei lalai da dau tila tiko na noda ivatavata. Da mino tu ni kila vaka ni kedra na sa veivuke kari na nodra visa, edra na tanuma vadua. Au dau, e, ko Meri kena, au lako ga mai. Au tukuna lako ga vakauta ga mai vei au na nomu detail. Au fill taka ina. Ka na fill taka ni form, kila e so vei keda dau dredre na fill taka na form ni ra volai tu vavalagi. Volai tu vavalagi. Au tukuna, solia mai. Vana, na isa, vana, na isa free. Solia mai. Ia ke vana ga dro tu kai na dro ga te ga era vatolutaki na. Mino i vatolutaka sara na ilavo ka dau lavaka ina na loya. Isa. Kai dua sara na dro ga kai, sa gata tiko na nona veva. Me kora kai me sa na lai me vuadana. Mo sa na sobu mai vei au na ilavo donu me sobu vei loya. Ke tukuna vua, kevaka e mino, o sa na deport, o sa na kau sara i Kadavu. Isa, vavinavinaka sara vakalevu vei kemu Tevita na nomu solia tu mai na nomu gauna ni levu, e, vavinavinaka ni daru vanananu lesu tale, daru semata na soqo na macawa ka tu mai. Au kila ni ratou na baci kolakola na vatunuloa i Yawe vata kei Tavuki. Vinaka ga me drau tu veiyawaki tu. Na veiwekani tu vei keda ko Tavuki, au sa veiwekani vinaka. Macawa sa koro, au lai sotava e dua na marama ni Tavuki. Rui sota ga, vani ga maru se veikilai makoto. A miri na ma totoka ni veiwekani tu vei keda. Na noru kona, i kosakosa tu ga mai na tauni koro tu ga me Rotorua. E, muri saka i Kadavu, qai kosakosa tu na muri kona, io, io. Io, e, sa dau mada ga dua na roku marau na baki sa koro bole doni tu na soqo na Solevu kei Kadavu. Maqu mini namaki kina sara, au sa qai kerei Lavo, maqu tiko mai Viti na baki sa koro tu na, o, sa Lavo kerekere. Daru gole tu mada. Qai gole mai ro tau mai Namosi, qai lai drutu lai dreti kina na weka mai Yale. O, io, io, dra sota. Kari, drutu sa qai lai vaisulutaki ni ke, drutu sa qai lai vadaberi ke tu dua na kona mai ri loma ni nodratu vatunuloa mai Yale, au sa qai gole cake vei Bulouna, keirau sa qai lai vabula vei dratou na turaga mai, na dratou na vatunuloa mai Tavuki. Au marau sara vakalevu, vei Bulouna, na walowalo, e, Manulevu, kei na nodratou komiti, na nodratou ogaogatakina tiko na soqo kea, vei keda na gone ni Kadavu dra vakarorogo tiko mai, da veitokoni, da veitokoni baleta na sede da solia tiko ga, sede lalai, ke 5 ga na dola, se 1 na dola, se 10 na dola. Ena gole na sede ke na lai veivuke vei so na veivakatorocaketaki e tili tiko mai Kadavu, ena noda koronivuli, na noda valenibula, na sa levu, se so na ere ni koro e dau gadrevi mai, sa veivuke sara vakalevu na sede da solia vata ke, e? Io. Io, se bera ga ni cava ni kila, o maqu mai, kila vani mai dua beka, kila maqu mai complain taka na valailai na. Io. Na valenibula mai Vunisea? E Vunisea. Sa, isa, se kila se levu na ere se baci makawa tu, e? E levu na ere se baci makawa tu, se sa dredre ga na ka na vavinakataka. Io. Vale mada na vale ni wawa. Eu sa matu, e, na ka na baci tu. Maqu tukuna tiko e dua na gauna, e dua na gone ma mate, qai mai biu tu vua na SK. O, sa vakaloloma sara ga. Au sa tukuna tiko me ra na vakaloloma. Io. Sa na lilu kina tabana ni bula, e, me tila me vavinakataki kina na vale ni wawa taucoko ena veiyanuyanu, e? Io, na noqu complain qora, na noqu sa kudru qora ina ere. Ia sa yaco sara ga ki ni drutu sa release taka na matanitu ga, au complain ga na Vakaraubuka, qai Moniti tarava drutu sa release taka na matanitu ni sa soli na budget. Me lai tiki e dua na vale ni vasucu, vata e dua na vale ni, me lai vavina, me vavo, me dua sara ga na mortuary vou. Au vani ke isa, vinaka vakalevu turaga. Tana, vinaka vakalevu na nomu wasea mai, au ma vakamuria sara tiko tu nomu talanoa Miri. Dua na era na kena toto sara ga vei au, e, noqu rogoca ni lai biu tu na gone lailai Miri na loma ni SK, e. Au vinaka isa na, e mada na toto na nodrau yalo na itubutubu, keda mada ga na rogoca tiko nomu italanoa, au sa toto sara ga vei au. Tana era Miri, me dodonu me yaco tiko i Viti, sa 2026 ke? Sa 2026. Io. E dodonu me sa uasivi sara, e, na veiqaravi, e? Io. Sa vavinakataka tale tiko ga na valenibula mai Kadavu, sa lako tiko renovate taka tiko. Au tiko mai Kadavu na noqu malo ena veibulu vei Nau, sa renovate taka tiko. Oi. But sa tu wei na kana gauna kana bati tiko mai qai mai renovate taka kila. Na levu na tamata au vakasamataka ina vei keda mai Kadavu. Drai tu tani tu, a vakacegu na nodra lewe ni vuvale. Ka dra lai, dra sa maroroi rawa ga da qai dau yaco koto keda. Dina sara. Dina sara, e. E, da nanuma me sa 2026, e, au dau vakasamataka kina. Na veiyasai Viti, dodonu me sa uasivi sara, me sa na yabaki ni tu vata kina ke o Viti, na 19 70. E? Kari. Io, ka sa 56 ke. Na yabaki, dodonu me sa vinaka sara, e? Ni sa vinaka sara. Vinaka na sa levu, e? Vinaka na valenibula, vinaka na koronivuli, vinaka na nodra vale na qasenivuli. O rogoca tale tiko ga ka Tevita, ni vakaloloma tiko na nodratou quarters na qasenivuli, e? Au lewe ni Kadavu Education Committee, au vakabula tiko vei iratou na lewe ni komiti, au via wasea tale ga ke na kena bibi ni nodra qaravi na qasenivuli. Baleta ni dra marau tiko na qasenivuli, ni vinaka nodra quarters, ke dra na vinaka tale ga nodra veiqaravi valenivuli. E, kai? E ka dina sara ga. E ka dina sara ga. Na me dra, da itautauvata tani, da se tamata ga, ni da vakacegu vavinaka, da vua ni vakacegu noda vale. Ni da vakacegu vavinaka, da qaravi na noda itavi. Vani na noda vanua da tiko e sa mino ni vinaka. Sa na mino vinaka tale na noda qaravi itavi. Dina sara ga. Dina sara ga. Sa da na vaqisia na gauna me da sa lesi, e? Ke ga na me ra so dra dau vaqisi lesi. So sara ga na qasenivuli vinaka sara ga, dra mino lai tu e Kadavu. Baleta ga ni mino vinaka tiko na nodra vale. Io. Io, isa. Tevita, se bera tale ni cava ni daru veitalanoa, dua tale nomu vosa tale ni vakabula vei kedra na veiwekani ra vakarorogo tiko mai. Vakabula tale ga i vanua. Isa, vakabauta mai Tawavaka sa yaco sara tiko na Starlink, vani so qai lai sarasara mai Tawava, Daqai, Talaulia, Lomati, vata i au raraba. Au sa vakabula sara tiko tu vakalevu ki vei kemu kora, au vakabula tale ga vakalevu ki vei kedratou na turaga marama dredre mai na loma ni toba levu ko Tavuki. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sa na rogo sara ga na nomu loloma. E, ratou na ciqoma vinaka mai na veiwekani mai vanua. Vinaka vakalevu sara Tevita na nomu solia tu na nomu gauna ni levu, daru mai veitalanoa tu. Dina ni o tiko mai na vanua ni cakacaka ena loma ni veiulunivanua lelevu ka ri mai Aotearoa, mai Niusiladi. Ia au marau ni daru mai dabe vata ni levu, me daru mai veitalanoa. Au sa loloma sara tu vakalevu vei kemudou taucoko vakavuvale. Dua tale na gauna na voleka na gauna ni vananumi ni vosa vakaviti. Qai dua tale na daru gauna ni veitalanoa. Tivana. Io, I very much like, but anything to do with language. Vakabibi na vosa vakadavu, I'd like to be part of it. Baleta ni'u dau taleitaka na vosa. Au, so na dau, au na gone dau vosa. Isa, sa vinaka vakalevu, au sa vakanuinui vinaka tale tiko ga yatu. Ki vei kemu, vata kei ira na dau vakamuri kemu, kei ira na dau sarasara vei kemu. Sa donu, isa, sa loloma vakalevu sara yatu, daru qai veitaratara tiko, e? Io, sa donu, daru qai veitaratara tiko. Dua tale na gauna, dua na ere mu veitalanoa mu nanuma, ere mu vinakata me qo. Baleta ni tevu, ni'u tiko ena loma ni veicoco sara ga, au tu yawa sara tu ga mai tauni. Au vakabauta ka me ni vinaka tiko na noqu video, baleta ni'u sa rui yawa sara mai na reception. Isa, io, ka sa qai vinaka, sa qai rogo vinaka mai nomu domo. Keimami vakavinavinaka sara tu vakalevu sara ena nomu daru mai sema vata tu. Ia au sa marau ka na kena imatai. Au kila ni na qai levu tale ni daru gone ni veiwasei na loma ni vula kei na veiyabaki sa tu na daru mata. Isa, vinaka vakalevu. Ia, moce toka mada, e? Sa donu, mu moce, moce, kalougata tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka, moce. Io. Isa. Vakavinavinaka vei Tevita Vasu, sema sara tiko ya mai Hawke's Bay, mai Aotearoa mai Niusiladi, ena nona tikitiki ni neitou veitalanoa tiko vei ira na gone ni Kadavu, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena veitalanoa tiko ga ni vakanamata tiko ena siga levu sa tiko qo e matada, na siga ni, da wilika qo, Solevu kei na Yaubula kei Kadavu. Na ika30 kei na ika31 ni vula o Julai, 2026, ena vakayacori tiko ena Suva Foreshore. Ni gole yani, vei kemuni na veiwekani ena veiyasai Viti, na levu tiko na veivakamarautaki, na kakana ena vakarautaki tiko, na soli tale ga kevaka o ni via lai soli e 1 na dola se 2 na dola, sa totoka vakaoti. Kevaka o ni gole mada ga ni lai volivoli, tiko tale ga so na cakacaka ni liga, na sasa, na ibe, na waiwai, kei na cava tale o ni gadreva, ni qai gole yani ena soqo ena macawa ka tu mai. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena yakavi nikua, ena rua tale tiko na noqu veitalanoa vata kei Master Peni Seru, turaga ni Lomati, na Bukelevu mai Kadavu, tiko qo mai Niusiladi, ena sema tale tiko ga mai o koya ena 5 na kaloko ena yakavi nikua vata kei na noda na wekada mai Melbourne, o Manasa Tuicakau, ena sema tiko mai o koya ena 7 na kaloko na gauna mai Melbourne, ena yakavi tale ga nikua. Au sa vakamoce yani, loloma mai Busan mai Korea, ni moce mada.